Kami ang matod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga Bareta. Sa lado lokal, 25% ang bulanan na system loss kan Aleco dalan sa electricity pilferage. Mga estudyante kan Daraga Community College nakaresibinin cash incentive sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sobra 4,000 na pamilya sa nagkaparang banwaan sa Albay nakaresibinin family food packs sali sa gobyerno probinsyal. Bantay karapatan sa halalan advocacy campaign gigibuhon kan CHR Bicol para sa nagaadang-adang na 2025 midterm elections. Sa lado nasyonal, Marcos kinontra ang pagtubod na ang eleksyon panahon nin pagkawaragas asin pangraratak. National Food Authority hinagad sa Department of Budget and Management ang tulos na pagpapaluwas kan 9 billion pesos na pondo na pambakal nin Paroy. Senate President Chis Escudero inabisuan ni Senador Mig Subiri na daay magkampante sa pwesto. Sobra 700 milyon pesos na OVP budget na inaprubaran kan Kamara, planong dagdagan kan Senado. Sa ibang nasyon, 21 diyas na tigil putukan sa pagultanan kan Israel asin Hezbollah ipinangapudan kan Estados Unidos asin 10 pang mga kaalyadong nasyon. Baretang Sports, Barangay Ginebra kapot na ang primerong gana kontra Meralco Bolts sa best of 5 quarterfinals sa PBA Governors Cup. Detalyas kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa 25% ang reported monthly system loss kan Albay Electric Cooperative dalan sa electricity pilferage tayo ang pigiling na mayor na kausa. Sa programang AlecoNEC sa DCGB, sinabi ni Aleco Board of Directors Public Information Officer Roy Cometa na ang electricity pilferage iyo ang illegal act na pagkuanin kuryente sa paagi nin tampering sa metro o kaya bako otorisadong koneksyon sa power lines. Sinabi niya na ini minaresulta sa safety hazard asin halangkaw na konsumo ng kuryente sa mga lehitimong konsumidor. Sa total system loss, 10.25% iyo ang dumaan sa mga konsumidores mantang naabsorb man kan Aleco ang 14.75% kada bulan. Sa hintanawan doon na kada 1% kan system loss nagkagatadad nin 6 milyones pesos na minapadefisil sa Aleco na makaligtas o kaya makasurvive sa operasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Magkakaiguan in Advocacy Campaign and Commission on Human Rights o CHR Bicol para sa paparaning 2025 midterm elections mantang ini may titulong Bantay Karapatan sa Halalan. Sigun kay CHR Bicol Director Attorney Arlene Alangco, katuyuhan kaini na makapagtaon in impormasyon sa mga botante may kinaraman sa saindang derechos. Sinabi niya na nakipag-koordinar ang CHR sa Commission on Election tanganing maaraman kung anong probinsya sa rehiyon ang ikokonsiderar na hotspot tanganing matawan prioridad sa monitoring kan ahensya. Sa datos kan CHR, ang probinsya kan Sorsogon asin Camarines Sur, ang high-risk area kan nakaaging eleksyon.
Umindabot sa 4,883 na pamilya ang nakaresibi ng family food pack sali sa gobyerno probinsyal kan Albay. Kasabay sa mga ini ang 356 na beneficiaryo sa Jovillar, 3,686 sa Piduran, asin 841 naman sa UAS. Kumpesto na sabing family food packs nin 6 kilos nin bagas, 10 iba-ibang dilata, kape, gatas, asukar, asin energy drink. Kasabay man digdi ang Provincial Social Welfare and Development Office, katuwang ang Department of Social Welfare and Development sa nasabing distribusyon. Ang mga pamilyang natauwanin mga residentes na naapektaran ka nakaaging bagyong Enteng. Naging benepisyaryo kan cash incentive hali sa gobyerno probinsyal kan Albay ang 318 na mga estudyante hali sa Daraga Community College o DCOMC. Ini sa pangingenot ni Gobernador Grex Lagman asin kan Provincial Education Department. Parte ini kan programang Top 20 Governors Lister kung saan natatauwanin cash incentive ang gabos na kursong may koneksyon sa edukasyon. Natauwanin 2,500 pesos ang mga estudyante na may kursong Bachelor of Physical Education, Bachelor of Culture and Arts Education, Bachelor of Secondary Education, as in Bachelor of Elementary Education. Nakatala na bukasan sa publiko ang One Town, One Product Retail Store and Learning Center para sa mga turista, asin micro, small and medium enterprises sa Kitinday Hills, Kamalig, Albay. Sigun kay dating Kamalig ABC President Felipe Napa, ang nasabing proyekto sa rong collaborative effort sa National Asin Regional Office kan Department of Trade and Industry. Sinabi ni Napa na katayuan kanina may promotier ang mga produktong lokal kan Albay sa paagi ng suporta sa kan gobyerno asin MSME sa bilog na riyon. Naka-schedule na inauguraran ang One Town, One Product sa Oktubre 4, mantang pigdalauman na mag-atindir si DTI Regional Director Dindo Nabol sa nasabing aktibidad. Nasa 300 na civil security personnel sa Albay ang nag-atendir sa ensayo may kinaaraman sa marksmanship as in basic self-defense na pinanginotan kan Provincial Civil Service Unit para sa mga empleyado. Ang nasabing ensayo kumpuesto nin tulong grupo na binanga sa tig-80 sa good 90 personahe hali sa man iba-ibang pampublikong ahensya kan gobyerno probinsyal. Natauan manin pagkakataon ang mga ini na mas palawigon pa ang sa indang kaaraman sa tamang pagkapot nin badil, pagpwesto, pag-operate, pag-disassemble asin pag-assemble kaini para kung may mangyari na daipig lalaoman o malfunctioning, kaya na ining ayuson para sa kaligtasan kan gabos. Nakatalaan man nagibuhon ang practical exercise sa Septyembre 30 sa good Oktubre 2 ngunya na taon. Padago sa esfuerzos kan engineering team kan Philippine National Railways bilang preparasyon sa pagbubukas kan Calamba-Legazpi route. Sa informasyon na ipinaluwas kan PNR, nagpapadagos ngunyan ang rehabilitation asin strengthening kan mga embankment release asin tulay partikular sa South Line. Kasabi digdi ang pagbugtak ng mga synthetic bridge ties sa Palikpik Ayungin Bridge sa pagultanan kan College Flag Stop asin San Pablo Station. Katayuan kan PNR na siguraray may balik ang biyayeng Calamba-Legazpi na magkakonektar sa mga probinsya kan Laguna, Quezon asin Bicol para sa mas marikas, ligtas asin komportableng biyahe. Nakaresibinin libreng serbisyong pangsalud hali sa Albay Provincial Health Office ang 200 na residente sa Bakakay, Albay. Nasa 121 na katawo ang nakapag-avail nin libreng medical check-up, 41 sa dental services, 25 sa medical laboratories, mantang 8 naman sa family planning. Mientras tanto, nakatalaan ng magtaonin libreng medical as in dental mission sa Barangay 12 naman kan nasabing munisipyo. Ini parte kan nagpapadagos na health caravan na pinagigibo kan PHO sa man ibang lugar sa probinsya kan Albay. Iyan ang primerong kabtang kan mga bareta.
An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-damo ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda. Meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sila ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Iniimbitara ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon
inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbati hali sa presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria and Lauraya. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hali sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan barata sa lado nasyonal. Kinontra ni Presidente Bongbong Marcos ang pagtubod na ang eleksyon panahon in pangratak pagkabaranga asin pagkawaragas. Sa sayang pagtaram, tinawanin doon kan Presidente na ini kabaligtadan sa ipiglansar na alyansa kasuod mang aga. Nagpirma ni sarong manifesto kan alyansa ang 5 darakulang political party sa Pilipinas na kumpesto kan lakas CMD sa pangangenot ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Partido Nacionalista, Partido Federal ng Pilipinas, Nationalist People's Coalition, asin National Unity Party. Sigun kay Marcos, ang alyansa sa sarong grupo na mabugkos sa pinahiwas na farsa kan mga namamuot sa nasyon. Ikakampanya kan koalisyon ang programang pangkauswagan asin pigsisiguro na daing mawawalat tiwala si Marcos na sa pagbiriyo kan na 12 na individual na may darang higos asin tibay para maging leader matindog ang mga ini para sa interes ka nasyon asin sa interes asin derecho kan lambang Pilipino. Sa ginibo pag-endorso kang presidente, hinagad kani sa 12 senatorial aspirants na mantiniron ang sa indang lealtad asin pagkamuot sa Pilipinas dahil ini ang pinakaimportanteng karakter ni sarong kandidato. Nangapunan ang presidente sa publiko na suportahan ang mga kandidato na tested na sa indang kalidad asin eksperyensya sa serbisyo publiko. Nangapudan ang National Food Authority o NFA sa Department of Budget and Management o DBM na tulos ipaluwas ang 9 billion pesos na pondo ngunya na taon para sa palay procurement. Sigun kay NFA Administrator Larry Lacson, ang 9 billion pesos magpapaitaas kan sa indang pondo sa 11 billion pesos para makamtan ang target na pagbakal nin 6.4 million sagkod 8.7 million na sakunin bagas bago matapos ang taon. Ini dahil nagamit na kan NFA ang natatadang budget na 8.7 billion pesos para sa 3.5 million na sakunin paroy. Sa kabangaan kan taon, guminastos ang NFA nin 5.3 billion pesos para sa 3.5 million na sakunin paroy. Magigirumduma na kan Hunyo, initaas kan NFA Council ang ceiling price para sa
bakal nin paroy sa 30 pesos kada kilo, gikan sa 23 pesos kada kilo, mantang ang floor price iyo ang initaas sa 17 pesos, gikan sa 16 pesos kada kilo. Sa ngunyan, nakabakal na ang NFA nin totalmenteng 4 milyon na sako nin bagas sa good September 25, 2024. Normal na ang pagkakaigwanin mga kudita sa kada bes. May session break ang Senado. Kaya abiso ni Senador Juan Miguel Zubiri kay Senate President Chis Escudero na dai magpakampante sa sayang tukawan asin dapat handa sa anuman na oras sa magiging desisyon kan mayoriya kan mga senador. Nagigarumduman ni Zubiri ang nangyari kay ito sa termino ni dating Senate President Tito Soto kung saan inilusyonan siya kan sarong grupo ni mga senador para suportahan ang pagpapatalsik sa pwesto kan dating leader kan Senado. Alagad, dahil siya nagsabay sa nasabing Austerplat asin minantinir ang sa iyong suporta kay Soto. Sinabi ni Zubiri na bilang Senate President, gibuon siya na ang trabaho asin maging patas. Dahil kung gurano karikas ang itanaw ninda, ini mismo siring kan kakaskasman na bawion ini. Ang importante yung paninindugan kung papaano matabangan ang mga namamanoang Pilipino sa mas lalong madaling panahon. Kinumpirmar ni Senator Juan Miguel Zubiri na plano kan mga senador na dagdagan ang sobra 700 million pesos na pondo kan Office of the Vice President o OVP para sa 2025 na inaprobaran kan Kamara. Sinabi ni Zubiri na ini ang nagluwas na pulso kan mga senador sa indang mga paghuroron sa Senate Lounge. Sigon kay Zubiri, para sa sainda, sadit nin marhay ang nasabing budget para sa OVP. Pero daiman sinabi ni Zubiri kung maibabalik pa sa 203.037 billion pesos na budget proposal kan OVP. Nagpalawas ang Department of Interior and Local Government nin Memorandum Circular na nag-iinganyar sa mga local government units sa bilog na nasyon na ipautob ang Animal Welfare Act of 1998 para sa interes kan mga hayop sa sendang nasasakupan. Sinabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na kamautan kan Memorandum Circular number 2024-126 na inganyaron ang mga LGU ng magbugtak asin mamahala nin mga animal pound sinibapang fasilidad na pwedeng magamit para sa breeding, keeping care, treatment o training kan kabus na mga hayop. Apesar kan pagpapalos kan memo circular, sinabi ni Avalos na nakakaresebi ang DILG ni mga report mananangod sa mga kaso nin pagiging makuri sa mga hayop na kaipuan aksyonan nin matanos. Para kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, garong hoarding naman sana ang pigigibukan mga importer na daitulos pagkuhaon ang mga sa mga pantalan an sa inda mga shipment kan imported na bagas. Ini ang sinabi ni Romualdez na nangenot sa ginibong inspeksyon sa mga container na may laog nin pigkakarkulong 23 milyon na kilo nin bagas sa Manila International Container Port o MICP. Sigun kay Romualdez, ang inspeksyon parte kan kampanya kan Kamara de Representantes kontra sa hoarding asin smuggling para maprotektaran ang mga konsumidores. Sinabi kan leader kan Kamara na ang mga report na nakatambak ang toneladang bagas sa pantalan nakadugang sa kahaditan kan mga konsumidor na igwang nagmamanipular kan supply para maglang ang presyo. Nag-apilar si Romualdez sa mga importer na tulos iluwas ang bagas sa mga pantalan asin dai na pagtapuson ang 30 días na plazo na itinao sa irarom kan Customs Modernization and Tariff Act. Nakaibahan ni Romualdez sa inspeksyon sina House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, Party List Representative Ed Vic Yap, asin mga opisyal kan Bureau of Customs sa pangingenot ni Commissioner Bienvenido Rubio kan nakaaging aldaw. Barata hali sa ibang nasyon, nangapuda na ang Amerika asin 10 pang kaalyado kaning nasyon para sa 21 días na ceasefire sa may linderos kan Israel asin Hezbollah sa Lebanon. Initangani mapugulan na mamakot ang may waso na giyera sa Medio Oriente.
Mas nagdakol pa ang mga nasyon na nangapudan para sa de-escalation matapos ipahayag ang Israeli military na naganda sinda para sa posibleng ground incursion sa Lebanon as ininagad ang sendang duwang reserve brigade para sa operational mission sa northern sector. Katakot kani nagtiripon ang mga diplomat as in world leaders sa New York para sa United Nations General Assembly para sa diplomatic talks tanganing mapugulan ang labanan sa Medio Oriente. Pigdalauman ang unya na aldaw mataram sa UN General Assembly si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na naghali na sa Israel kasudma pasiring sa Nueva York para mag-atendir sa pagtiripon. Pigdalauman na ang pangenot na agenda ni Netanyahu sa pag-atendir niya sa UN General Assembly ang posibleng paramentas na ceasefire sa Hezbollah. Sigun man sa US official na parehong pamilyar ang Israel as in Hezbollah sa nasabing pangapunan para sa ceasefire. Enot ang sinabi ni US President Joe Biden na pig-endorso ang nasabing plano para sa tigil putukan sa Lebanon as in Israel kan mga nasyon kay bana na ang Estados Unidos, Australia, Canada, European Union, France, Germany, Italy, Japan, Saudi Arabia, United Arab Emirates as in Qatar. Sa ngunyan, sigun sa United Nations, puminakol na sa 90,000 katawo sa Lebanon ang na-display sa tahaw kan nagpapadagos na labanan. Baretang Sports, pugol na kan Barangay Ginebra ang primerong gana sa best of 5 quarterfinals kan Meralco Bolt sa score na 99-92 sa PBA Governors Cup. Nagbida sa pagana kan Jean si Justin Brownlee na may 29 puntos, 12 rebounds, 7 assist asin 3 steals sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Nag-ambag man in 19 puntos, 5 rebounds asin 5 assists si Scotty Thompson, mantang may 14 puntos asin 5 rebounds man ana irehistro ni Stephen Holt. Sigon kay Ginebra coach Tim Cone, na daisinda nagkumpiyansa sa indang kalamangan asin naugma ining marhay dahil nakuaninda ang primerong gana. Mientras na nalusutan kan San Miguel Beermen and Converge 5 Rexers sa score na 102-95 para makua ang primerong gana kan best of 5 series quarterfinals kan 49 season kan PBA Governors Cup. Naging magayon ang pagpuon sa pagsalida kan import nindang si EJ Anoski, kasalida si Jordan Adams na nagkaigwa nin injury. Nagrehistro si Anoski nin 28 puntos, 11 rebounds, sin 5 assist, mantang 25 puntos, 16 na rebounds, 2 steals, asin 3 block si Junmar Fajardo. Inako ni San Miguel coach George Gallant na nagrelaksinda sa pagkawat kaya nabaliktad ang kalamangan. Ultimo sa detalles kan Baretan kamugtakan kan panahon na sa linya ang Pag-asa. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical. Kami ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Taral nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.